Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фидаргонд ӕрцыд страхон ӕмӕ социалон пенситы бӕрц. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты? Студентты бӕрӕгбон. Абон нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой Татьянӕйы бон. Диспансеризацийы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дохтыртӕ бабӕрӕг кодтой Ленингоры район. Пенситӕ фӕфылдӕр кӕнын, Югосетнефтепродукт-ӕн авансон фиддонтӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ ӕндӕр социалон фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ма хыгъд радтой сӕ куыстуӕтты архайды фӕдыл дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Рабадты райдианы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕндагон службӕты ӕмӕ ӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн, кӕцытӕ фӕстаг 10 боны куыстой Транскамы автомагистраль митӕ асыгъдӕг кӕныныл. Афтӕ ма бузныг загъта уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланӕн сӕрмагондӕй йӕхицӕн дӕр. Я бы хотел, чтобы вынесли решение о премировании вот этих ребят. Нам надо поощрять людей, которые сверх работы выполняют свой долг. Хицауады рабадты министртӕ сфидар кодтой страхон ӕмӕ социалон пенситы бӕрц 2011 азы фыццӕгӕм январӕй. Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза фехъусын кодта, зӕгъгӕ, пенситӕ астӕуккаг нымадӕй фӕфылдӕр уыдысты 12%. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы пенситӕм цы уӕлӕмхас ӕхцатӕ бафтыд, уыдон банымайыныл ӕмӕ сӕ фидын райдайдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Увеличение предусматривается в размере 12% в среднем. Но это не значит, что все пенсии увеличиваются на эту сумму, на этот размер. Есть, которые чуть меньше, есть немного больше. Уважаемые члены правительства, все размеры проект постановления перед вами. Если есть какие-то замечания. У нас уже идет работа по перерасчету пенсий во всех отделах, потому что если сегодня начать после постановления, то эта работа не закончится к первому числу. А мы еще за январь месяц должны сделать перерасчет тоже. Хицауады сӕрдар ма ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ пенсион фонд кусы пенситӕ дарддӕр дӕр фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий рабадты боны фӕткмӕ рахаста доклад паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ӕн авансон фиддонтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Дзырд цӕуы цӕрджыты ӕмӕ паддзахадон организацитӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ ӕмбӕлон аргъыл ӕртагӕй ифтонг кӕныны фӕдыл. Предлагаемые к поставке в 2019 году в течение двух рабочих дней со дня получения казначейского уведомления. В свою очередь ГУП «Югосетнефтепродукт» гарантирует бесперебойные поставки нефтепродуктов по приемлемым ценам в Республике Южная Осетия. Рабадты ма сразы сты санитарон-эпидемиологон къамисы ног скондыл дӕр. Къамисы скондмӕ баконд ӕрцыдысты республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттӕ. Йӕ сӕргъ та слӕуыд хицауады сӕрдар йӕхӕдӕг. Хицауады уӕнгтӕ ма уынаффӕ рахастой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты паддзахадон ӕххуыс баконд ӕрцӕуа къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнадтӕ Натурплант ӕмӕ Ирбазальтӕн. Предельный лимит государственной поддержки для компании «Натурплант» составит до 10 миллионов 491 тысячи 487 рублей. Предельный лимит государственной поддержки для Ирбазальта составит 13 миллионов 274 962 рубля. В итоге полагается к финансированию вот этих предприятий. Это из бюджета, да? Это из софинансирования. Уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕныны тыххӕй ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы барамынд сӕххӕст кӕныны нысанӕн йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Знауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дзанайты Гиви. Ныр уый кусдзӕн ӕрмӕстдӕр районы спортивон скъолайы сӕргълӕууӕгӕй. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр социалон фарстытыл дӕр. Уыдон нымӕцы хостӕ ифтонгадыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, медицинон уагдӕттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй. Горӕты дуканиты хӕлцадон продуктты фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, Транскамы автомобилон фӕндаг байгомы фӕстӕ нӕ амалиуӕггӕнджытӕ кӕй ӕрластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ. Косы Зӕринӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Венесуэлӕйы хицауадӕн ныр дыууӕ къуырийӕ бон нӕу бӕстӕйы хицӕн регионты цы змӕстытӕ ис, уыдон ӕрсабыр кӕнын. Президент Николас Мадуро рахаста уынаффӕ горӕты уынгтӕм ӕфсад ракӕныны тыххӕй. Диалогӕн фадат нал баззад ӕмӕ хицауад хъавы ӕфсадӕй спайда кӕнын. Каракасы уавӕры фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта политолог Уазӕгты Юрий. События в Венесуэле стали результатом очередной цветной революции, которая за последние несколько лет готовилась Соединенными Штатами Америки. Причины, как бы, они лежат на поверхности, поскольку Венесуэла, она имеет богатейшие ресурсы и месторождения нефти и газа. Кроме того, в политическом плане Венесуэла долгие годы выступала в качестве противовеса агрессивной политики с Вашингтона на латиноамериканском континенте. И, соответственно, в Белом доме очень сильно заинтересованы в том, чтобы поставить в Каракасе своего марионетку. Им не удастся так легко реализовать свои планы, поскольку все-таки и военные Венесуэлы, и большинство населения общественности этой страны, они настроены достаточно жестко против политики США. И их не устраивает приход к власти послушно управляемого лидера, который будет слепо следовать указаниям и в первую очередь раздаст все природные богатства страны в руки американских компаний. Руководство Южной Осетии сразу же заявило о своей поддержке дружественной Венесуэле. Иууыл ӕнӕмӕт ӕмӕ циндзинады рӕстӕг студентон цард. Ацы рӕстӕджы чидӕртӕ банкъары фыццаг уарзты фӕкаст, чидӕртӕ та саразынц ӕнтысты фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ. Фӕлӕ алкӕй миддуне дӕр ацы рӕстӕг баззайы хъарм мысинӕгты хуызы. Абон нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой Татьянӕйы бон ӕмӕ уый фӕдыл йе нкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕ дӕр. Нӕ республикӕйы студенттӕ дӕр абон банысан кодтой Татьянайы бон. Ацы бӕрӕгбоны истори райдыдта азты ӕнусы. Уӕд 1755 азы ус-паддзах Елизавета фыццӕгӕм йӕ къух бафыста Мӕскуыйы университет саразыны тыххӕй барамындыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Татьянайы бон нысан кӕнын райдыдтой куыд университет байгом кӕныны ӕмӕ фӕстӕдӕр та куыд Уӕрӕсейы студентты бон, афтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ дыууын фӕндзӕм январы студенттӕ банысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон. Уымӕ гӕсгӕ нӕ университеты студенттӕ дӕр абон ӕрбацыдысты хӕрзкондӕй. Кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны ӕмӕ сесси кӕй сӕхгӕдтой, уый фӕдыл. Уыдон сӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаджы тыххӕй радзырдтой нӕ исӕн къордӕн дӕр. Сегодня мы планируем провести встречу с ректором чаепития, побеседовать немножко, задать ему пару вопросов. Потом хотим погулять со своими друзьями и студентами. Я желаю, чтобы все студенты закрыли свою сессию, закрыли ее на отлично, те, кто хотят, конечно. Ну и чтобы все их мечты, все их пожелания сбылись. Диссаг куыд нӕу, фӕлӕ студентты ӕхсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, кӕцыты ферох абон сӕ бӕрӕгбон у, уый. Из головы абсолютно вылетело, что сегодня Татьянин день, день студента, и закрывать сессию, прилежно учиться и высыпаться вовремя. Татьянайы бон студентты бӕрӕгбон нӕ университеты дӕр алы хатт банысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Ныр дӕр та студенттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой ректоримӕ цай бацымынмӕ. Ацы хъуыддаджы хайадисджытӕ уыдзысты иууыл хуыздӕр чи ахуыр кӕны ӕмӕ ӕхсӕнадон царды активон чи у, уыцы студенттӕ. Традицион чи ссис, уыцы мадзалы студенттӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕндзысты ӕмзӕрдӕйы. Ректормӕ дӕтдзысты цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон. Так получилось, что я совместила сегодня два праздника. Это День студента, пока что я являюсь студентом, и свой день рождения. И пока что я буду праздновать это со своими друзьями из актива студсовета вместе на чаепитии с ректором нашим Тедеевым Вадимом Ботазовичем. А вечером, наверное, буду с друзьями праздновать свой день рождения. Ацы бон традицимӕ гӕсгӕ фӕарфӕ кӕнынц, Татьяна чи хуыйны, уыдонӕн. Фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай абон нӕ студенттӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ахуыргӕнджытӕ арфӕ ракодтой Джиоты Любӕйӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Получаю сегодня все, о чем только могу помечтать. Это хорошее настроение своих близких, родных. Они поздравляют меня, радуются вместе со мной. И в то же время я сама радуюсь тому, что сегодня день студента. Хъомылады хайады фӕдыл ректоры хӕдивӕг Цхуырбаты Иннӕ йӕхи рады арфӕ ракодта студенттӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Любимые, необузданные, трудолюбивые и самые красивые на свете, дорогие наши студенты. Вам сегодня огромные и искренние поздравления с первым профессиональным праздником. Красоты вам и удачи, серьезных будней и веселых праздников, настоящей искренней и обязательно взаимной любви, радости жизни и понимания большой ответственности за свое будущее. Студенчество – невероятная пора самых ярких открытий. И пусть ваши студенческие годы станут ярким этапом побед и успехов. Будьте настойчивы, идя к своей мечте. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ паддзахады къухдариӕгад стыр хъусдард кӕй здахы фӕсивӕдон хъомылады ӕмӕ ахуыры хъуыддагмӕ, уый тыххӕй сын ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма университетӕн ис йӕхи вокалон, инструменталон ӕмӕ хореографион ансамблтӕ, сӕхи телеуынынад дӕр. Студенты суауы сӕ амонд кӕмӕ ӕрхауд, уыдон уыцы рӕстӕг нымайынц куыд иууыл цымыдисондӕр, хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ ма уыцы рӕстӕджы сӕ царды иууыл бӕрнондӕр рӕстӕгыл. Студентон азты бындур ӕвӕрд ӕрцӕуы фидӕн професси ӕмӕ дарддӕры цардӕн, уыдоны свӕййынц адӕймаджы царды иууыл ӕнӕферохдӕр кӕнинаг азтӕ. Гобозты Агуындӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы студенттӕн ӕвзонгады оптимизмы ӕмӕ фидӕны рӕсугъд фӕндты бӕрӕгбон Татьянӕйы боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, студентон рӕстӕг алы адӕймаджы царды дӕр у иууыл цымыдисондӕр ӕмӕ зӕрдылдаринагдӕр. Абоны студентты ӕввахс рӕстӕджы бахъӕудзӕн стыр хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы, ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Студенттӕм ма Татьянӕйы боны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕндаджы тӕссагдӕр бынат ӕппынӕдзухӕй ис сӕ цӕстдарды бын. Бӕлццӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн Чъехы нарӕджы къӕдзӕхмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ хъус дардзысты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ уал спырх кодтой иууыл тӕссагдӕр бынӕттӕ. Ныр та ацы бынаты кусынц фӕндагон службӕтӕ, цӕмӕй фӕндаг асыгъдӕг кӕной ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ цӕуой ӕдыхстӕй. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Фӕндагон службӕтӕ дарддӕр кусынц Цхинвалӕй Гуфтомӕ фӕндагыл Чъехы нарӕджы къӕдзӕх кӕм ралӕбырд, уыцы бынаты. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ӕстӕсӕм январы ацы бынаты фӕндагмӕ ралӕбырд къӕдзӕхы иу хай. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорд ӕмӕ сапертӕ дыууӕ хатты спырх кодтой къӕдзӕх ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ куыст цӕуы фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл, цӕмӕй йыл машинӕтӕ цӕуой ӕдӕрсгӕйӕ. Къӕдзӕх куы ркалдис, уӕд чудис ахӕм стыр дуртӕ. Кӕсы та гӕнӕн нӕ уыдис мӕ цӕмӕн асы гидромулытӕй цӕл кодтаиккам. Уый тыххӕй нӕ бахъуыдис Къойсоймӕ мӕнӕ шахты куы куыстой, уыцы рӕстӕджы взрывниктӕ мӕ бурильщиктӕ. Цӕр кодтам мӕнӕ хуынд кодтам уыцы стыр дуртӕ. Мӕ йӕм чи цы адӕм цыдысты, мӕ сӕ срӕмыгътой. Уымӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ гидромурыл скодтам экскаваторыл, кусӕм, стыр дуртӕ цъӕл кӕнӕм, мӕ сӕ дурсӕттӕнмӕ ласӕм. Бахъамджын ис мӕнӕ бадтӕн иу дыууӕ-ӕртӕ боны мӕ фӕндаг сӕвӕр уыдис, раздӕр усӕвӕр ме ркӕнистӕн. Къӕдзӕхӕн ма ралӕбырынӕй тас у ӕви нӕ, уый басгӕрстой уӕлвӕткон уавӕрты министрады альпинисттӕ. По договоренности с дорожными службами нашей республики, после всех этих работ, которые мы провели по подрыву и по обследованию, мы еще раз все проверили, данный участок скальной породы еще раз проверили. Но сказать, что опасности нет, мы не можем, потому что эта скальная порода, она непредсказуема. В теплое время вода просачивается в щели между этими скалами, и когда по утрам бывает похолодание, она замерзает, и вот вследствие этого и был вот этот сход. Так что говорить о том, что такого больше не будет, мы с уверенностью не можем. Уый фӕдыл ма ӕндӕр службӕтӕ дӕр ацы бонты бакодтой стыр куыст. Ныры рӕстӕджы къӕдзӕхӕн ралӕбырынӕй тас нал у, кӕд ахӕм тӕссагдзинадӕн ӕнӕхъӕнӕй аиварсгӕнӕн нӕй, уӕддӕр. Решается вопрос на уровне правительства, как это решить, эту проблему. Значит, я думаю, что наше правительство совместно с Министерством строительства, совместно с дорожными службами внесут свои предложения в инвестпрограмму на будущие годы, чтобы вот этот участок как-то обезопасить или подпорной стеной, или прокладкой галереи через эту скалу, и чтобы граждане, которые передвигаются по данной автодороге, могли проезжать уже без риска для здоровья. Цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй арӕзт цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы фӕндагыл цӕуы бирӕ адӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаджы ацы бынат ӕппынӕдзухӕй ис сӕ цӕстдарды бын. Министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорд сапертӕ ӕмӕ альпинисттӕ сӕ хъус ӕппынӕдзух дарынц къӕдзӕхы уавӕрмӕ. Ӕмӕ йын ралӕбырынӕй тас куы уа, уӕд райсдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Оттаты Алена, Чертхъоты Регина, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Хынцыд ӕрцӕудзӕнис ацӕугӕ азы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзӕнис медицинон лӕггӕдты гъӕд, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги. Министрад сӕрмагонд нывӕзтмӕ гӕсгӕ уал дохтырты къорд арвыста Ленингоры районмӕ, уый фӕстӕ та диспансеризаци рацӕудзысты иннӕ районты цӕрджытӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕг министрад йӕ куыстӕн ацазӕн цы мадзӕлтты нывӕзт сарӕзта, уыдон фӕлгӕтты сорганизаци кодта Ленингоры районы Цъинагары хъӕумӕ дохтырты бригадӕ арвитыны хъуыддаг, цӕмӕй басгарой бынӕттон цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Ацы хъуыддаджы хайад райстой республикон рынчындоны хицӕн фӕдыздӕхӕнты дохтыртӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ, кӕцытӕ сӕ куысты ххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы территорийыл. Различным профильным специалисты приглашены. Это кардиологи, хирурги, педиатры, гинекологи, врачи ультразвуковой диагностики. Впервые за длительный промежуток времени нами организована работа выездной службы «Рентген». Осуществляется на месте исследования рентгенологические, передвижной флюорограф подключен к этим мероприятиям. Так что то, что касается запланированных на 2019 год мероприятий, я думаю, что с успехом мы проведем не только в этом районе, но и во многих отдаленных районах республики. Хъӕуӕн йӕхи мидӕг дӕр ис амбулатори, фӕлӕ ам пациентты басгарой ӕмӕ йӕ низы хатт рабӕрӕг кӕной, уымӕн фадат нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын ацы басгӕрст уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта Цъинагары амбулаторийы дохтыр-терапевт Тъехты Хатуна. У нас никакие не проводятся. И, конечно, вот сегодняшний вот такой жест для нас очень приятно, и для нас, и для наших больных тоже. У нас очень много пациентов с гипертонической болезнью и вот с осложнениями уже гипертонической болезни. Очень много больных у нас с сердечной недостаточностью и сезонные инфекционные болезни. Зимой грипп, летом бывают кишечные инфекции. Алы специалистмӕ дӕр адӕм лӕууыдысты рады, фӕлӕ иуыл стырдӕр рад уыд кардиолоджы кабинеты раз. Республикон рынчындоны кардиолог Хъороты Светлана лӕмбынӕгӕй хъуыста алы адӕймагмӕ дӕр, басгӕрста сӕ, радта сын ӕмбӕлон амындтытӕ ӕмӕ сын рафыста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ. Больше наплыв у нас, конечно, по кардиологу идет основная причина больных. Это гипертоническая, нелеченная. И я вот думаю, что у них проблемы с тем, что они не могут нигде приобрести препараты. Рекомендовали уже госпитализацию в стационар. Некоторым, большинству прописали плановое лечение, базисную терапию. И я же еще раз повторяю, это в основном люди с гипертонической болезнью, причем они цифры зашкаливают за 200, и они их практически не чувствуют. Это люди, которые обязательно должны быть взяты на учет местным врачом и обязательно следить за этими. Я думаю, что наша цель вот в этом и заключается. Цӕрджытӕн ма проблемӕ у хъӕуы афтиаг кӕй нӕй, уый дӕр. Уымӕ гӕсгӕ цы фадат нӕ вӕййы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ бынаты самал кӕнынӕн. Цъинагары ӕртӕ участковый полицай уыди аптекӕ. Аптекӕ цадра хостӕ сӕхгӕдтой. Уым уыдис нӕхицӕн хостӕ райста, мӕм нӕ дохтыртӕ нӕ басгӕрстой. Ӕрмӕ нӕ хъуыддаг уыди ӕнцондӕр. Ерухъӕмӕ ихосты хӕн фӕндаггаг Цхинвалмӕ дыууӕрдӕм хъуамӕ бавида фӕндаггаг 500 рублей туда обратно цӕмӕн цӕмӕн цӕуӕн. Мӕ стӕй ус гӕрис мӕ уым ма цӕрай, мӕ лӕг лӕхъӕбунтӕ фесӕфта. Стӕй нӕм автобус астӕккӕ нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ миткӕй уымӕ фӕндӕтӕ иткӕсты уӕззау сымӕ гӕсгӕ. Зенкӕн аргӕтмӕ ныццӕуын Цхинвалмӕ. Вообще сымахӕн стыр бузныг у, мӕнӕ цыдысты Цъинагармӕ адӕмӕн, мӕнӕ хамысты адӕм рагондысты. Агъуызаг хъуыддӕгтӕ афӕдз иу дыууӕ хатты атархайид. Вот столкнувшись с этой проблемой, мы сейчас уже сформировали план действий для того, чтобы обеспечить нуждающихся в приобретении лекарственных препаратов, различных видов лекарственных препаратов. В ближайшем будущем, я думаю, что реализуем этот план. Ахӕм медицинон басгӕрстытӕ ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уагъд ӕрцыдысты ивгъуыд аз дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тъотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хынцыд ӕрцӕудзысты ивгъуыд азты цухдзинӕдтӕ, спайда кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинадӕй ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты басгӕрстыты ӕмвӕзад, кӕцытӕн сӕ нысан у не мбӕстӕгтӕн медицинон лӕггады гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. Цоциты Фатимӕ Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Фӕлтӕрд ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕг, афтӕ зӕгъӕн ис нӕ горӕты фӕндзӕм скъолайы ног директор Туаты Мӕдинӕйӕ. Ацы ахуыргӕнӕн уагдоны коллектив йӕ ног сӕргълӕууӕгыл сӕмбӕлдис ӕхсызгонӕй ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, уый дӕр йӕ куыстмӕ кӕй ӕрывналдзӕнис райзӕрдӕйӕ. Директор йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй ӕрдзырдта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕйӕн. Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы ног директорӕй нысан ӕрцыд фӕлтӕрд ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕг Туаты Мадинӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты историкон-филологон факультет каст фӕуыны фӕстӕ уый ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта 12-ӕм скъолайы. Фӕстӕдӕр ам нысан ӕрцыд ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй. Уый нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр у ацы ахуырадон уагдоны рауагъдон ӕмӕ йын ӕнцон нӕ уыд йӕ уарзон скъолайӕн хӕрзбон зӕгъын. Фӕлӕ йыл фӕндзӕм скъолайы коллектив ӕхсызгонӕй кӕй сымбӕлдысты, уымӕ гӕсгӕ йӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдта райзӕрдӕйӕ. Коллектив очень такой трудоспособный, трудолюбивый. Дети прекрасные, конечно же. Плохих детей нету. Дети – это то, что мы из них создаем. Фыццаг рады стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн скъоладзауты дисциплинӕмӕ. Ахуыргӕнинӕгтыл алы райсом дӕр скъоламӕ бахизӕны ӕмбӕлдзӕн директор йӕхӕдӕг. Уый лӕмбынӕгӕй йӕ хъус дардзӕн, ахуыргӕнинагыл скъолайы формӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, чи бафӕстиат кӕна, ахӕмтӕ дӕр ма хъуамӕ уа, алчидӕр хӕсджын у уроктӕм афоныл ӕрбацӕуын. Что бы я хотела, и уже налаживается эта дисциплина. Если есть дисциплина, будет и учеба. Нет дисциплины, нет и учебы. Ахуыры фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, скъолайы ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕн ис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, уыдон сты активисттӕ, кӕцытӕ хайад райсынц алыхуызон олимпиадӕты, конкурсты ӕмӕ бацахсынц призон бынӕттӕ. Ацы ӕмвӕзад дӕр хъуамӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуа. Мах сараздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй тынг хорз чи ахуыр кӕны, уыдон нымӕц фылдӕр кӕна, загъта ног директор. Уый ма банысан кодта, зӕгъын сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ныййарджыты ӕххуыс, уыдон фылдӕр хъусдард хъуамӕ дарой сӕ кӕстӕртӕм хӕдзары, уый тыххӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбӕлдзӕнис семӕ. Со старшеклассниками немножко сложнее, но вместе с родителями я их приглашаю. Вот у меня тут в кабинете они сидят. И вместе, естественно, родитель должен обязательно помогать в школе. С родителями мы все это обсуждаем. Хочу не только познакомиться с учениками, я хочу познакомиться и с их родителями. Туаты Мадинӕ ранымадта ӕмӕ ӕрдзырдта ӕндӕр аскъуыддзагкӕнинаг проблемӕтыл дӕр. Уыдонӕй сӕ иу скъола капиталон сцалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Тынг лӕмӕгъ у материалон-техникон база дӕр. Здесь нет ни одного класса, который бы не нуждался в капитальном. Ну, хотя есть текущий ремонт, но я даже не могу что туда вот, внести в этот список. Средняя и старшая школа вообще без оборудования. Потому что сейчас по новым стандартам, по стандартам ФГОС, Федерального государственного образовательного стандарта, вот эти технологии обязательно нужны на уроке. Иначе нам даже уроки не засчитывают. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты скъолайы архайынц хицӕн секцитӕ, фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны дӕр кусын хъӕуы активонӕй ӕмӕ сывӕллӕтты цайдагъ кӕнын хъӕуы царды хорздзинӕдтыл, банысан кодта Туаты Мадинӕ. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.